Үтүгэһинэн биһи бу Эллэй Боотурга Уус Алдан Егор хамаандатын нэдиэлэ аһыллыыта поединокка бастакы дьарыгар баран эрэр. Ну, түннән жаттан жалдыр Платный дерде. Оп, здорово. Кубинец. Кубинец. Чурупчуканы Булс да. Хасын, ханна деди? Хасын Бороҕон, Уус Алдан хоккейнай корт оҥорорду Хасын Уус Алдаҥҥа Бороҕонугар заливкалыы игин. Субботник. Хайы болама деди? Төрдүө олорбут да. Эми барата. Бара. Кубинец. Мен бабаппын. Да, да, помню. Küçük müşteri var burada. Да не, по-любому играет. Он там с глазом, что ли? Хамсамытын баһала үнүр манна. Охтон түшүнүм де. Хаял. Да, ким мен кино бар edi, сериал. Сүлүһүмнээх таптал бүкүн. Коля албатта. Барашка Коля. Хетрик. Он беги. Да, баскара. Келер була он беги келе. О, да. Ким на улице была, то Тамара. GoPro раз галеты явно. Харын кетерди. Петруха рук. А, камера была. Кине. Кине. Блок. Ай. Бастығы сақа туын қайткен жылдан басты екен. Кине, да? Оны басты қазір. Тера Петр Анатольевич. Олимпиада ахылбытынан дейм. Ага. Чисто сахалы махалы бараны. Ага. Онны курдук. А, Тема была де. Мені. Хатара усулдан уаттара, бәйбит Егор команда вот уаттара. Ачилла отдельно бәйбит байдер уатты буду привлекать, да, не знаю. Акилла ну бы бейбит, да, мне кажется, да, не поднял я. Круто, күннәре, не, чөтө, не, да, не. Ол да хак парны тамо. Ора биге түмсен хайда бу. Үшө бә. Оны вообще то түшүрө түшүлә түшүрө кел хайда. Кей коллективный. Команда түшүрө түшүрө форум неме. Кале неделеттин, бу неделеттин. Коток ген кутуту булукта. хасын оттар барары жалдар бехей бола. Терьер була. Ашкысылар геметон. Бар. Субботник ген субботник. Быйыл эрдэ Аллах диэн сүбэнэн осенан Бұлын ұлыс мартын халау құлақыны быйыл 8 февральтан хағалаамыт. Бу февраль тутуттан даҕаны үлэлээтэҕинэ кыйылаах дьыла буолар буллаа дьэ. Оток оток үлэлээн. Тэһин сезон уһуота буллаа дьэ. Апрель, былырыын апрель сүрбэтин ааһыар диэри сылдьыбыттара. Киэһэ түөрт тымныйар буолан өр баатырбыта дьэ. Атын мантан уонта басаары сылдьаллар миин кытары. Пока түөрт киһи. Бэһи уоса миинээн бэс буолан барабыт. Боронута бу мөссө эмиэ бааллар, убайдар. Дер аска бартыгар кайых болтура де. Оннуттан Барбыт кыттыгыр. былырыын онньоспут эмиэ уолаттар бааллар. Онча курдук, онча улуу курдук буолла быһылаахчы. Дырга юди. Как раз хәтта аҕыс киһи буоллаҕына Бу братары тағындыра жалдар. Пети бүгүн бората. Оғынан көрәрі гынна. Петр Новгородов Боротаан туран эрэ бу. Заливка буолтар. Аналлык курдук. Şu дьарык аһыктаах Olur olur Allah afiyet. Дима. Овса подготовка туһуна. Кестара. Подготовка. Тренировка туһунан да. Ага. Үчүгэй буллаа. Хас чаас боллар 11 чааска 11 чааска кэлэн дьарыктана сылдьабыт. Элбэх паайа хойут паайа дьаһаныр. Дьиҥэр хойутунан хойут буллаа дии. Бүгүн баран ытта. Кини манна бүгүн бүгүн особенно эмиэ слава күн буолла. Почти дьиэбэр кэлэн аһаат даҕаны сразу кэллим. Дьэ дьэ сүрэҕэлдьиир. Отто халаалан баран кэлэн баран таннаҥҥын муска киириэххин эрэ наада. Муска киирдэххинэ олох сибиэһэй халгын. Туох курдук күһүн сиик түспүтүн кэннэ били үүтээнтэн иин тахсабын диye. Ол курдук ощущение. Онно киирэҥҥин түргэнник айнаатыннаан сразу сэргэхсийэ аалаҕын. Күннээх халаан барыта тахсааллар онно души балтараа чаас дьарыктанабыт буоллаа дии. Бүгүн понедельник буолан бары соһуччу тренировка буолан аҕыйах киһи буолла. А так четверг, четверг, пятница, суббота постоянно дьарыктардаахпыт. Онно Аамый кыланньааччы. Хас сыл буолла ньаабытын? Да. Типин да киһилии дьарыктаммытым балтараа сылдьым. Икки икки ыйым буолуо. Результат хадай били. Нормально вообще. Прогресс баар. Бүлүгэрдээх дьарыктарга билимибит хас неделя хас үс төрт дьарык буолар. Алина Хоувай. Көрөргүт курдук маннык дьарыктана сылдьабыт. Бай тренер буду Богдан Америкаттан сылдьар. Америка этээстээх штатыттан сылдьар. Ханна дьарык буолла? Ханна дьарык Ажай дьарык буолла. Дьон ары элбэх кэлиэххитин наада дьиинэ манна. А как тренировка оһуобай дии. Бу холбура воскресенье ханньанан баран понедельникка бу неделя хаҥантыа кэлин зарядканан бүгүннээн дьэ наһаа үчүгэй дьэ. Аны туох буолар дии. Неделя төрт бес күн блин бу как раз турнирдар буолар күннэригэр дии. Аччынан хаалар. Сборныйга оонньуур уолаттар. Тогда Достойно. Туох диэн баҕа аналаахыны ысхыал хосена любительскай лига хаха хэригэр хайдарыгар туох үлэ хамнын барыан нааданы. Бэрэ. Массовость надо. Испиэктин таһарыам эрэ диэн. Астыгытахан диэн. А, мы все должны поддержать как единое целое наших хоккеистов. Өссө атын улуустар эбиллэллэрэ буоллар да. Оннуга. Билин данное время хас улус онньуһдары ханны ханны? Нам Түөт улус. Нам Мэҥэ Хаҥалас Усалда. Эбиллэр хас тыы бар били этэ даҕаны муус суох дии. Ата Билин бу ховра Ледовый дворец. Белое озеро тутулла турар бата, хүрбе сылга киирэр бата дьэ. Инна олор икки биир уус өссө биллээх ой Хака хири ровно буолар бу да. Осоон Дьокуускайга Дьокуускайга. Хаама элбэх нэһилиэнньэлээх улус мэ хаалысыта да. Ду? Оһох вообще. Улуустарга да. Антон иккис. Хаҥалас Хаҥалас кула. Покорский город Хаҥалас аҕай холса. Чурапчы да. Чурапчы мусалдан Бу булгаттым. Ата Чурапчыла дигине. В принципе, блин, Дастана не, Солуна не, президенттера не, хүндүләбит бу. Юрба инде. Хунтар, Нюрба. Олар хамааны турортан. Ол өңөр башы вообще. Бүлүү бөлөх бу. Бүлүү лэһэ бүлүү эмиэ хизбеттен тахалыы нэһилиэнньэлээх. Бүлүү бөлөххө инне даже ханна көмүт Нюрбаҕа дуу, туохха дуу туох тутуллааллаҕына бээлэрэ эмиэ ледовой тутуллаалын хэп буллаа диэн. Очо онно да не сейчас гастан Бэйэм онно байдырбыт холбура бронто кэлэн оннуллар диэн. Улайым муруннар почти үс час айынан хайылла тиийэллэр. Онно асарда алтаа туран кэлэллэр да. Алтаттан иин алтаттан хатыттан айанныылар. Уоҥҥа мир буллахха уонна иһин биир дьарык иннинэ биир чаас иннинэ иһин кэлэҕин буллаа дии. Кэлэллэр онтон онньоон хайаан онно душтана хайаан буолла. Иккигэ хаска тиийэллэр. Икки ас тиийэллэр бырааҥҥа. Онтон ахсыарда Хас биирдии улууска бу туохха курдук мэҥэҕэ курдук игин баадьыктарынан айахтарын наада. Каток үлэлэрин наада. Хотя бы катоктар, корттар де. Хас киһи баар холобура билин биэс биэс алта киһи билиннэ дьэ. Эбиллэрэ диэн онтуна була дии. Антах дьоҥҥо кэлэн оҕолор хаҥкылыыллар дии. Дьоннор кэлэннэр хайыылар онно маннык ветераннар даҕаны здоровый образ жизни Норма жизни курдук спорт норма жизни диэби курдук элбэх киһи доступнай буолар тыа дьонугар. Аҕыс аҕыска ыйын таххарыта командаҕа. Онно аҕыска холобура үстүү заменалаах буолла ки. Ити турар миэрэ үчүгэй буолан наада мэҥэлэр курдук, хайа курдук. Үчүгэй баһыга турар. Эми инфраструктуралаах, үчүгэй раздевалкалаах, уоттаах, кыыстаах индиэн курдук. Массовое катание буолар, киэн курдук эмиэ туора программа курдук тэрийэ ыччаттарга. Туора кыра шоу курдук, туора кыра туристар. Шоу трекке көрсөһүүлээх, туора шуточнай оонньуулардаах Ото ти массовай катание болар бата жуусу. Онно оннук курдук быһыылаахтара дии. Манна массовайда буолла батын ночное катание. Оннук образие аан бастаан да. Дьахай бэйэлэрин холобура киэһэни кэлэ буолбуттара дигэннигэ оҕолор киэһэ музыкалаах музыканы диэн барыта оҕолор хаалаллар буллаа кыра оҕолор ыччаттар Онтон Бүлүү бөлөххө вообще хата хоккей популяризациялык хаһыбы. Энтузиастар наарлар Кутааргын оонньууллар ытабытта. Былырын дүллere алды МВК таһарбыттара батта. Хаатыҥкана хоккей ким хаҥкына ким хаатыҥкана. По-моему, былырыын ити Үҥэ Бүлүүгэ оҥорбуттар. Көбүттэр Кырытайда. Ким Вадим Вадим Бедиҥэ уллаа дьэ. Бедиҥэ эмиэ бэйэлэрэ икки иккигэ, үс үскэ урут оскуоланы Көлгө ийэ. Хас Главное, оҕолорго ойун оскуоланы артаппына күрдьүүтэ театральского. Биһи буоллар бэйэбит ханааттааммыт икки үһэ буоламмыт повара этэргэ диэри үс чаас күрдьэҕин чаас аҥаара муннун диэн курдук буллаайда. Онно буолуман наада буолла. Холобура техника трактор баар буллаайда. Ол хас сыллаа 2 5 сыллааҕыта, 15 сыллааҕыта. Трактор буолла. Астаарын аҥардас мууһу күрдьэҕин оҕолор Убайдарбыт оттон хаастаах убайдарбыт биһиниктэр тэҥҥэ мууһу дьаллар диэн. Бороҕонтон кэлэллэр. Биэһиннэрин ааспыт убайдар. Үчүгэй була. Манна аҥардас ол оонньоон туох эрэ уотах була дии. Бэйэм дальше оонньооҥҥо бараҕын иинньэн Олор бу уол билин хоккейдаабаталла билин бу оччо бириэмэ ханна сылдьыа биллибэт буолла дии. Чааска. Хайдах балаһыанньалаах ханна сылдьыа биллибэт буолла. Бу хоккей баар буолан манна билин бу чөл олоҕу тутуһа пропагандалы быттаҕа дии. Аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри.